Acha, ama khan aji Ishwar ke bisarile shanti pai. Itu karne moi itu kobole ase. Hoile bi apuni khan kunuba mon dukh kuri kene ahise koise, itu moi hudibo. Apuni ki nimite mon dukh kuri kene yate ahise? Ami ki ki kuri kene Isor logo pap kurise, itu pura ami Isor logo jabole aji ami khan apuni khan logo piche ami birai kene ahise. Praise the Lord. Ekku nohoi, shanti pabo. Apuni ki nimite ahise? Ami manu laga chur kure, modu khai, tas khan khili kena, Ishwar ke najani kena birai ase. Itu para aji Ishwar ke bisari bole apuni logote ahi ase. Ekku nohoi, Jisu to ama khan ke shanti dibole ahise. Ekku nohoi, pabo, shanti pabo. Isor logo bhal jani kene bi tai ke bisaribo najani kene, biya rasta te rendi baji kuribo, modu sodu khabo, eneka family bi thik nacholai, eneka kurine bishi mon dukh hoise. Itu para Isor ke bisaribo lage koi kene, itu apuni khan prarthana kuria, Isor laga kam kuria manu khan prarthana para ami bhal banabo koi kene ahise. Praise the Lord. Isor to akha nathake manu khan nimite ahise. Pap manu ase. Hoile bi moi itia shanti paise. Itu apuni khan ke kobole mon ase. Kile mane apuni khan bi mon dukh hoise. Luke chapter 4 verse 18, 19 te paise. Jisu to prithibi te aha to akha nathakia manu. Oh, Isor fencing te nathakia manu khan ke bachabole ahise. Poila Mosa niyom pra, pathor pra pap kom kuribo itu khan ke mura de. Hoile bi Jisu tu itu khan ke morom kurine bachabole ahise. Itu karne pa jail manu khan ke bi ula dibole Prabhu Jisu ahise. Dukhiya manu khan ke dhoni bana dibole ahise. Shanti napa manu khan ke pabole ahise. Itu hosa ase. Itu moi jibon te bi eneka paise. Moi itu moi testimony kobole ase de. Moi poila dhoni manu ekta ase. Gari bi chola thake. Manu amar kheti te bi thake. Aru manu amar ghor bhara te bi thake manu ase. Hoile moi bes lai jaise. Modu khai, sarap khai, bebichar kam kure, dunia te moi ki ki pap ase etu sob kurine ahise. Moi etu khan kam kure tu shanti pa nai. Acha, moi kahani enika ase. Moi poila jawan time te enika phuchu te moi uthi kene modu khai. To manu khan to ami ke koi, ami laga naam tu Jachita ase, hoile bi modu kha pra phuchu te uthi kene khai, to karne amar naam ke Sari Choi, Sari Choi koine ami ke mati thake. 6 baji adha te thik jani modu khai, to karne amar laga naam tu Sari Choi koi. To aru ama khan, amar sathi khan to ami ke naam mati tu eneka kuri thake. Apuni chehara dekhile mane etu okara nisina ase, budu nisina dekhe. Hoile bi tas khele to ekdom apuni to smart ase koine amar la naam pra Bahadur, Tas Bahadur eneka mati thake. Eneka kuri kene last te moi zero hoise. Akal bishi dangor dukh lagise. Etu karne moi bishi dukh lagise, amar maki bi bishi sal bimar hoise. To moi bacha khan bi murise, aru eta thakise. Etu bi pali kene school te jabole napare. Etu bi sabo napare hoise. Moi jai kene thila eta khinise. Amar la dhon sompoti sob jaise. Moi jai kene thila eta khinise. Thila cholai kene jongol te khuri mure khan to bisari kene bikiri kuri kene khai. To ketiaba to bacha to ami ke eneka mangi thake. Baba, moi school ja time te sathi khan to boro khini khai. Thanda pani khai manu tu. Moi bi khabole mon hoi jai, poisa ami ke dibi na koina ami ke mati thake. Hoile bi ami tu hoile charna bi take dibole na thake hoi jai. Ketiaba tu mon dukh kurine moi kandi thake. Aru ketiaba taru moso khabole mon hoi jai. Baba, sathi khan tu moso kha ase to, moi bi itu sai kene khabole mon hoi jai. Eneka koise. Hoile bi moi itu bi dibole napare hoi jai. Ketiaba to moi thela cholai kene thaki ja time te, sathi khan gari cholai kene ahibo. Itu time te moi sorom pai ne, rasta niche te jai ne, dupi kene, lokai kene moi to eneka kuri thake. Eneka kandi, kandi kene thakisile. Ek din moi bi Isor bisari lobo koine, moi monote ahise. Itu karne moi Isor ke bisarise. Prabhu, ami ke bi shanti dibi na. Moi bi apuni manu hoi jabo koine, kandi kene moi chati te jai ne prarthana kuri thake. To, jai ne fasting kurile bi, ami tu dukh aru Maggi khan bi khabole nai. Khali cha pata aru atta hi loi kene, eneka sukharti bana khaine, fasting kuri thake, kandi thake. Din te amar la dana khana to manu ke sabole sorom ho jai. Manu guma piche te, rati te uthi kene sukharti bana khaine, kandi kandi kene prarthana kuri kuri kene, Ishwar to amar laga prarthana huni loise. Tetia ami baptisma bi loise. Tetia ta Ishwar to amar prarthana huni kene, ami ke ashirbad di kene, ita khushi para thakise. Aru chate te Ishwar kam kuribi koine, ami nam matise Ishwar to. Itu karne ami ita jai kene, Ishwar logote kam kuri ase, chate te ase. Itu karne aji, apuni khan bi mon dukh thakia manu, tas khela manu, modu kha manu, bebichar kam kure manu, apuni khan bi shanti pabole ahise. Itu pabo, apuni khan aji baptisma lole mane, apuni khan aji ashirbad pabo, sorgo rajyo te bi share pabo, prithibi te bi shanti pabo. Itu karne apuni khan baptisma lobole mon thakile hat khara kuri dibo. Praise the Lord. Itu John chapter 3 verse 5 te koi kena rakhise. Jisu tu koi dise, "Moi thik apuni ke koi dibo, apuni pani aru pobitro atma te baptisma nalole sorgo rajyo te share napabo," eneka koise. Itu karne ama khan baptisma lole mane, Jisu Krista pobitro atma pra baptisma lole mane, sorgo rajyo te share pabo, eneka ase. Apuni Jisu Krista to cross pra apuni ke pap nimite muri ne thake to, muri to thik jani lose. Hoi, jani lose. To apuni Jisu Krista nam pra baptisma lole sorgo rajyo jabo, itu biswas hoise? Hoi. Apuni Jisu Krista to cross pra apuni nimite, pap nimite murise, itu thik jani lose? Janise. To tar nam pra baptisma lole sorgo rajyo te jabo, itu biswas hoise? Biswas hoise. Apuni Jisu Krista to apuni pap nimite cross te murise, itu thik jani lose? Thik jani lose. Jisu Krista nam pra baptisma lole sorgo rajyo te jabo, itu biswas hoise? Itu jabole ami bi biswas hoise. Praise the Lord. Baptisma. Ishwar Jehovah nam pra, Prabhu Jisu Krista nam pra, pobitro atma nam pra, take baptisma dise. Praise the Lord. Jisu nam pra, apuni juti ne sorgo rajyo te jabi. Jisu nam pra prarthana kurise. Amen. Ishwar Jehovah nam pra, Prabhu Jisu nam pra, pobitro atma nam pra, Jisu Krista nam pra take baptisma dia ase. Jisu Krista nam pra prithibi upor te juti kena sorgo rajyo te jabi. Jisu Krista nam pra prarthana kuri dise. Amen. Jisu Krista nam pra, Jehovah nam pra, Prabhu, pobitro atma nam pra baptisma dise. Praise the Lord, praise the Lord.